Ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh, Ziouv gunv, Ziouv goux, Singx Nzung Sou 18 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Naaiv nor Ziouv nyei bou, Ndaawitv Hungh oc, ninh fiev diuh nzung daaih. Singx Nzung Sou naaic yietc zungv fiev daaih benx baaux nyei nzung oc. Ninh fiev diuh nzung daaih baaux weic ceng Tin-Hungh oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh. Tin-Hungh njoux ninh weic zuqc Tin-Hungh goux jienv ninh oc, goux jienv ninh, beu jienv ninh, gunv jienv ninh nyei maengc. Mv gunv gorngv corc mbuo mangc taux ninh nyei maengc oc, ziex nzunc zuqc win-wangv oc, zuqc ziex nyungc oix hoic ninh maaih daaih haih ndortv maengc nyei. Mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh, liuz ninh fiev diuh nzung daaih baaux ceng Tin-Hungh, gorngv taux gorngv ceng taux Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh gunv jienv ninh, goux jienv ninh nyei maengc. Singx Nzung Sou 18 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, O Ziouv aac, meih zoux yie nyei qaqv, yie hnamv meih. Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv. Ninh gorngv zoux qaqv, ninh gorngv mv daaih hnangv zoux wuonv nyei dorngx. Yie heuc Ziouv, dongh puix duqv mienh ceng wuov dauh, ninh yaac njoux yie biaux ndutv yie nyei win-wangv. Naaiv mv daaih gorngv Tin-Hungh goux jienv ninh biaux ndutv sic, biaux ndutv win-wangv. Mbuo mangc dieh norm dorngx oc, yaac tengx jienv mbuo, mbuo simv nqoi oc. Ninh gorngv muangx Tin-Hungh waac simv nqoi waaic nyei sic, wuon-baengc nyei jauv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo tov Tin-Hungh koi nqoi mbuo nyei heuc gaengh daaih bun mbuo haih muangx doz oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou. Meih zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Meih zoux yie mbuo nyei la'bieiv. Mienh nyei waac gorngv maaih eix leiz gorngv mv goiv yienc, wuonv nyei dorngx. Yie mbuo gorngv taux la'bieiv, zouv zoux la'bieiv, yie mbuo mingh ndoqv nyei mienh, yie mbuo hnamv taux naaiv, yie mbuo bieqc hnyouv mengh gorx, cing gorx yiem ndoqv. Buatc wuom maaih ziex nzunc wuom loz guaatv cuotv, maaih wuom-laangc, maaih loz, maaih ziex nyungc cuotv daaih. Mv baac buatc wuom simv jienv la'bieiv, buatc la'bieiv yiem dingc dingc nyei, wuom mv yienc la'bieiv. Yie mbuo buatc taux naaic domh la'bieiv naaic hnangv naaic. Zaangc Diex, laengz zingh. Mv gunv gorngv lungh ndiev maaih domh wuon-baengc, lungh ndiev maaih domh faanv lunc, lungh ndiev maaih domh hoic nyei sic, domh loc, domh nziaaux yiem koiv borngz faaux daaih. Mv gunv maaih haaix nyungc nyei baac yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv, weic zuqc yie mbuo haiz Ziouv nyei doz, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei doz ziangh, ei jienv Ziouv nyei doz zoux yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux ih ndorm, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei houh gaengh daaih. Maaih deix yie mbuo mv duqv gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc lauh aqv. Zaangc Diex, yie mbuo hnyouv ngorc taux Ziouv, ngorc oix hiuv duqv taux Ziouv nyei waac, ngorc taux yungz lingh wuonh nyei hnaangx. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo maengc. Mv daan hnangv dongh yie mbuo haiz yiem m'normh nyei, bun yie mbuo haih dorh bieqc njiec daaih yiem yie mbuo hnyouv. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo haih dorh daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh daaih zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh jiu-baang mienh, maaih deix ninh mbuo mv longx, maaih deix weic ziex nyungc nyei ninh mbuo mv duqv qangx daaih naaiv buoqc zaangc. Mv gunv hnangv nor baac, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong ken ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih, goiv ninh mbuo hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac mengh nyei hatc taux ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv duqv guangc guenx mv gapv zunv buoqc zaangc. Mv zeiz gorngv maaih wuon-baengc liuz heuc mv gapv zunv buoqc zaangc. Ging-Sou mv hnangv nor gorngv taux naaic. Ging-Sou gorngv jienv mengh heuc mv duqv guangc guenx mv gapv zunv hnangv. Liuz mv gunv gorngv weic haaix nyungc, Zaangc Diex, zeiz nyei yie mbuo duqv simv wuon-baengc daaih lauh aqv. Mv baac maaih deix simv jiex ndaangc wuon-baengc mi'aqv, Zaangc Diex. Maaih deix ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo gengh mv muangx Ziouv nyei waac weic zuqc ninh mbuo mv gapv zunv buoqc zaangc Ziouv. Zaangc Diex, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Liuz laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex, yie mbuo oix zuqc faix fim nyei yiem yie mbuo maengc yie mbuo zoux nyei. Mv baac yie mbuo yaac zuqc maaih sienx fim nyei, bun yie mbuo haih doix-dangc nyei, bun yie mbuo maaih sienx fim yiem Ziouv, bun yie mbuo faix fim nyei goux jienv jiu-baang mienh muoz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Gorngv taux naaiv oc, mbuo mv zuqc cai taux. Mengh gorx yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mengh gorx Tin-Hungh naaic ninh goux jienv oc. Tin-Hungh goux jienv Giduc nyei mienh. Tin-Hungh ninh goux jienv ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh mv daan hnangv, ninh cau fiem, ninh mangc jienv, ninh dorh jienv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Ging-Sou naaiv gengh mengh gorx, maaih ziex nyungc waac-beiv, ziex nyungc waac-meiv, ziex nyungc waac-fangx yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc gorngv Tin-Hungh goux mbuo. Ninh gunv jienv mbuo nyei maengc. Naaiv yie gorngv Ziouv ninh hnangv nor goux mbuo, ninh hnangv nor goux Giduc mienh. Ziouv goux Giduc mienh hnangv nor, ninh gorngv hnangv goux yungh nyei mienh goux ba'gi yungh ziouv nor. Naaiv benx norm waac-fangx oc, bun mbuo mangc taux. Da'nyeic norm waac-fangx oc, hnangv maa goux gu'nguaaz nor, Ging-Sou ninh gorngv. Da'faam norm waac-fangx oc, hnangv norqc goux ninh norqc dorn nor. Da'feix norm waac-fangx oc, hnangv huingx nyei mienh, hnangv goux huingx nyei ziouv goux huingx nor. Naaiv maiv maaih haaix nyungc waac-fangx ndongc naaiv nqaengc aqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv yaac buatc cing gorngv maiv maaih haaix nyungc zienh. Zaangc zienh nyei mienh aah, maiv maaih haaix nyungc zienh dongh baamh mienh zaangc nyei naaic haih goux ninh mbuo hnangv Tin-Hungh goux mbuo nor. Maiv maaih haaix nyungc oc, mbuo buatc taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mv gunv gorngv mienh longc buoz diu doz waac daaih nyei, maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih m'normh yaac muangx mv haih, maaih nzuih yaac mv haih gorngv. Mbuo buatc taux naaic zeiz nyei oc. Mienh longc buoz waac daaih ga'naaiv, longc buoz diu doz daaih ga'naaiv naaic. Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh naaic, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, zoux haaix nyungc wuov dauh Tin-Hungh naaic ninh haih goux mbuo oc. Naaiv dongh wuov dauh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv, ninh goux mbuo dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Ninh goux mbuo dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yesu ninh ganh laengz jienv gorngv oc, ninh oix caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic, mbuo caux jiex doic nyei. Caux doic nziaauc nziaauc fai caux doic gorngv waac liuz, mbuo leih doic nor gorngv, Ov, tov Ziouv caux meih yiem oc. Maaih haiz jiex mienh hnangv nor gorngv nyei. Mienh hnangv nor gorngv, mienh weic zuqc camv jienv ninh mv zaah muonc Ging-Sou oc. Yie maaih ziex dauh doic ninh fiev fienx ceix jiu tong fai ninh gorngv, Ov, tov Ziouv caux meih yiem oc. Yie dau ninh gorngv, Ov, laengz zingh Yesu Giduc. Yesu ganh laengz jienv gorngv, Yie caux meih yiem taux maanc gouv maanc doic. Maaih leiz gorngv Yesu, sortv meih sienx Yesu nyei mienh, Singx Lingh yiem meih hnyouv, ninh laengz jienv taux meih yiem naaiv taux meih nzuonx seix, aengx duqv caux Yesu yiem wuov ninh nyei nza'hmien. Matv^taai Sou 28 zaang, mbuo buatc taux 18, 19, 20 naaic gorngv jienv mengh nyei, Yesu ganh laengz hnangv nor. Ih hnoi mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo buatc taux mbuo yaac gauh qiemx zuqc, mbuo buatc mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh goux mbuo, mbuo ziouc Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc oc. Mbuo mangc duqv cing, mangc duqv nqaengc dongh mv maaih Tin-Hungh gunv nyei maengc naaic, mbuo buatc zoux nyei sic hnangv nor nyei. Mbuo gauh qiemx zuqc Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo qiemx zuqc Ziouv goux, Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Weic haaix nyungc oc? Ih zanc Giduc mienh nyei naaiv baamh gen mbuo buatc oc, waaic nyei sic cuotv camv jienv faaux. Waaic nyei sic cuotv camv jienv faaux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv longx nyei sic cuotv jienv mingh wuov douc oc, mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv waaic nyei sic cuotv jienv mingh, cuotv jienv mingh, cuotv jienv mingh liuz taux Yesu daaih nyei ziangh hoc. Mbuo gorngv maaih Ging-Sou hnangv nor gorngv maaih lorqc. Mbuo buatc waaic sic cuotv camv jienv faaux naaic, mv dungx gorngv mbuoqc horngh gorngv, ov, zoux haaix nyungc hnangv nor. Waaic sic cuotv camv jienv faaux naaic, wuon-baengc fai ni oc, janx waaic cuotv daaih lunc zoux waaic sic fai ni oc, mbuo buatc deic-bung mv taaih-baengh fai ni oc, mbuo buatc norm baav deic-bung oc maaih koiv nyei wuom buonc faaux, norm baav deic-bung maaih loz, norm baav deic-bung maaih domh ziepc nyeic daaih, norm baav deic-bung buatc maaih haanz, norm baav deic-bung mbuo buatc maaih sorng hoic. Yie saauv mv nzengc oc. Wuon-baengc yiem mbuo deic-bung naaiv yietc nyungc hnangv. Mv baac mv deix sic naaiv oc, mbuo buatc taux naaiv mv deix sic cuotv daaih naaiv hnangv Baulo ninh donv taux oc. 2000 hnyangx jiex daaih Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc hiuv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv nyei sic. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaiv maaih kouv nyei sic oc. Haaix nyungc kouv sic? Ninh gorngv yiem 13 yiemc, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 13 yiemc gorngv, Orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv oc, mv baac Janx nyei waac ninh gorngv, Janx nyei waac naaic gorngv, Janx nyei waac naaic gorngv jienv mengh gorngv waaic nyei mienh naaic camv jienv faaux, waaic nyei mienh naaic camv jienv mingh. Mbuo buatc taux oc, naaic mv zeiz siang. Wuov zanc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung dorh faah feix ziepc hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc ganh nyungc nyei. Nzunc baav muonz baav naaic mbuo zungv la'kuqv mv guon mbuo gaengh oc, zeiz saah? Maaih deix mbuo maaih fu'jueiv bieqc wuov oc, mbuo zungv la'kuqv mv guon gaengh. Ih zanc nor mbuo hnangv nor, mbuo buatc taux mv daan gorngv zuqc guon gaengh, zuqc zoux ziex nyungc nyei, hieh saa zuqc zoux ziex nyungc, mbuo waaic jienv mingh. Naaiv mbuo buatc taux, naaiv ninh gorngv jienv mengh weic naaiv oc, mbuo gauh oix zuqc nyunc mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo yaac gauh oix zuqc bun Tin-Hungh goux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, a'jang gorngv mengh nyei bun mbuo muangx oc. Da'yietv ziex nyungc, Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh, Ziouv goux ba'gi yungh nor. Mbuo yiem nyei deic-bung oc, mbuo mv yungz jiex ba'gi yungh. Mbuo gorngv taux ba'gi yungh jauv nor, mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac yie hnamv jienv gorngv yie longc ziangh hoc nangv nyei gorngv taux mbuox mbuo, fiev Singx Nzung Sou mienh ninh hnangv nor gorngv, Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv oc. Singx Nzung Sou 23 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 71 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 74 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 79 zaang 13 yiemc, Singx Nzung Sou 95 zaang da'7 yiemc, Singx Nzung Sou 100 zaang da'3 yiemc, yietc zungv gorngv fih hnangv nzengc. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh mbuo ba'gi yungh nor. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh se dongh goux mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh se mbuo nyei Ziouv. Ninh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ba'gi yungh nor. Maiv bun ba'gi yungh buangh zuqc haaix nyungc heiv sic. Naaiv eix leiz hnangv naaic, zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev naaic, lungh hnoi zanc ninh mbuo bungx jienv yungh, lungh muonz zanc ninh mbuo dorh yungh bieqc daaih wuonx jienv yungh oc. Liuz goux ba'gi yungh ziouv nyei mienh bueix jienv gaengh ndaangc zuov jienv mv bun hieh juv daaih hoic taux. Mv bun buangh zuqc heiv sic, mv bun buangh zuqc oc dongh wuov waaic nyei sic dorh ninh mbuo oc qiemx zuqc nyanc nyei miev, ninh mbuo dorh ninh mbuo mingh nyanc miev nyiemz nyei dorngx. Weic zuqc ba'gi yungh naaic hngongx haic oc. Se gorngv meih sueih ninh mbuo zueiz yiem wuov nyanc nor, wuov nzong ndeic nor mbuo nyanc gau liemh nzungh zungv nyanc nzengc. Ninh mbuo mv mingh haaix ndau, yiem wuov nyanc hnangv. Hnangv nor se daaih ba'gi yungh Ziouv oix zuqc mangc ninh mbuo nyanc taux aav lamh nzengc nor, oix zuqc dorh ninh mbuo suiv ganh nzong liuz nor bun wuov nzong miev aengx haih cuotv daaih. Ninh mbuo buatc oc, ba'gi yungh naaic ninh mbuo nyanc gau miev hngongx gau liemh wuom zungv mv mingh hopv oc. Ba'gi yungh Ziouv oix zuqc dorh jienv ninh mbuo mingh hopv wuom. Horpc zuqc buangh zuqc nyei sic, ninh yaac dangv jienv oc, maaih hieh juv daaih yiem wuov ndeic ninh yaac mangc jienv. Lungh muonz zanc ninh yaac mangc jienv goux jienv mv bun janx-zaqc daaih nimc, mv bun hieh juv daaih hoic taux. Dorh mbuo mingh horpc nyei dorngx cau fiem taux mbuo buangh zuqc sic. Se gorngv naaiv ba'gi yungh oc, ninh buangh zuqc haaix nyungc sic fai ni, mun fai ni, zuqc nqimh lomc kuangx zuqc ninh fai, ninh mbuo zorqv cuotv daaih, ninh mbuo longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau kuangx ninh mbuo cuotv daaih. Biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau naaic, naaiv Ging-Sou nyei waac naaic eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac, longc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo, longc Tin-Hungh waac kuinx mbuo, longc Tin-Hungh waac njaaux mbuo, longc Tin-Hungh waac dorh mbuo, longc Tin-Hungh waac mborqv njaaux mbuo hnangv nor. Orqc, mv daaih gorngv naaiv mbuo butv baengc nor, ba'gi yungh mbuo ninh dorh youh daaih nzaatv, dorh ndie daaih nzaatv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo maaih yietc hnoi gaux yietc hnoi nyanc. Ba'gi yungh mv zuqc nzauh taux, weic zuqc ba'gi yungh Ziouv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv Yesu gorngv nor yiem Siang-Ngaengc Waac, ninh njaaux mbuo daux gaux, bun yie mbuo yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux nyanc. Mv zeiz gorngv bun yie mbuo maaih gaux ziex doic mienh nyanc. Mv zeiz. Mbuo sienx Yesu mienh aah, yietc hnoi maaih hnoi gaux nyanc nor, bun mbuo gauh bangc kaux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, Singx Nzung Sou 78 zaang 52 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh dorh ninh nyei baeqc fingx cuotv I^yipv Deic-Bung, yiem deic-bung-huaang orqc, hnangv ba'gi yungh Ziouv dorh ba'gi yungh nor. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc orqc. Cuotv I^yipv Sou ninh hnangv nor gorngv, Cuotv I^yipv Sou 13 zaang 21 ninh gorngv, lungh hnoi zanc Ziouv yiem ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx maaih mbuonx ndiouh gu'nyuoz dorh ninh mbuo nyei jauv. Lungh muonz zanc yiem douh-ndiouh ziux njang ninh mbuo, bun ninh mbuo lungh hnoi fai lungh muonz zanc haih yangh jauv mingh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv nor dorh. Lungh muonz zanc maaih douz dorh, lungh hnoi zanc maaih mbuonx dorh. Yuoqv nyei ziangh hoc yaac maaih mbuonx tengx jienv, juangv nyei ziangh hoc yaac maaih douz tengx jienv. Naaiv bun fangx mangc taux Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Tin-Hungh zanc-zanc goux jienv mbuo. Naaiv mbuo buatc taux ih zanc mbuo maaih Singx Lingh orqc. Mbuo sienx Yesu mienh, ih zanc cuotv daaih sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux gong. Mbuo yaac maaih Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux gong dorh mbuo. Yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih mbuonx, Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem wuov mbuonx, Tin-Hungh njang-laangc yiem wuov douz dorh ninh mbuo. Mv baac ih zanc orqc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, maaih Singx Lingh dorh mbuo, goux mbuo orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Yesu gorngv orqc, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh nyei maengc. Yo^han Sou da'10 zaang 11 yiemc. Yesu siev ninh nyei maengc weic bun mbuo orqc. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Yesu ninh siev ninh nyei maengc weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu daic mv daan gorngv bun mbuo duqv ziangh orqc, bun mbuo ziangh weic ninh, mv zeiz ziangh weic mbuo ganh. Hnangv ba'gi yungh Ziouv nor siev ninh maengc, mbuo buatc se gorngv maaih hieh juv yietc guanh nor daaih nor, ba'gi yungh siev jienv ninh nyei maengc mingh doix-dekc hieh juv. Naaiv deix baav ba'gi yungh Ziouv haih daic nyei, goux ba'gi yungh. Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, ninh siev ninh nyei maengc orqc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Yesu orqc, siev ninh maengc weic mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic mbuo mangc taux loz-ngaengc waac hnangv nor. Mbuo mangc taux yiem loz-ngaengc waac Singx Nzung Sou 23 zaang ninh gorngv taux Ziouv goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei Ziouv goux ba'gi yungh nor. Yiem naaiv siang-ngaengc waac Yesu gorngv ninh se goux ba'gi yungh nyei Ziouv. Mbuo buatc taux naaic mengh nyei, Yesu ninh zoux goux ba'gi yungh nyei domh Ziouv. Hipv^lu Sou mbuo buatc taux 13 zaang 20 yiemc, Yesu ganh gorngv, Yie yaac weic naaiv deix mienh siev ninh nyei maengc. Yo^han Sou da'10 zaang 15 yiemc. Yesu zoux sienx Yesu mienh nyei Ziouv. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 25 yiemc. Ih hnoi ih zanc ninh goux jienv mbuo. Ih hnoi ih zanc ninh goux jienv mbuo, ninh gunv jienv mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc dangh dangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, ninh zanc-zanc cau fiem taux, ninh zanc-zanc goux jienv mbuo nyei. Duqv Yesu goux nyei mienh naaic, oix zuqc hiuv duqv, oix zuqc haiz, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Meih mv haih gorngv meih mv haiz Tin-Hungh waac, meih mv doqc Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh waac goux meih. Tin-Hungh waac ninh goux jienv meih, heuc meih mv duqv zoux naaiv, mv duqv mingh naaiv, mv dungx zoux naaiv zoux wuov. Naaic ninh hnangv nor goux orqc. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong. Se gorngv mbuo mingh taux norm dorngx mbuo mv horpc zuqc mingh, mbuo haiz mbuo hnyouv mv benx yiem nyei aqv. Duqv Tin-Hungh goux nyei mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, haiz Tin-Hungh nyei mienh, muangx Tin-Hungh waac. Yiem Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. duqv Tin-Hungh goux nyei mienh, mbuo benx Yesu nyei ba'gi yungh nyei mienh. Hnangv nor ninh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Naaiv Yesu gorngv oc, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Maaih mienh camv gorngv, ninh gorngv, Yie hiuv duqv Yesu nyei lorqc, yie sienx Yesu lorqc. Zinh ndaangc mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, buov liuz nyei mienv naaiv, yie hiuv duqv Yesu nyei. Mv baac mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, ninh se goux ba'gi yungh nyei Ziouv mienh. Yie hiuv duqv, yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mv gorngv meih hiuv duqv Yesu naaic mv gaux, Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei fai? Mv gunv gorngv mbuo benx ba'gi yungh dingx laaih mingh oc. Zinh ndaangc mbuo dingx laaih mingh, Yesu guangc jienv deix 199 dauh, maaih 199 dauh ninh guangc jienv deix daaih lorz mbuo nzuonx daaih. Se gorngv Tin-Hungh lorz mbuo nzuonx daaih oc, hnangv dingx laaih wuov dauh dorn, dingx laaih wuov deix nyaanh zinh, dingx laaih wuov deix ba'gi yungh oc, mbuo dingx laaih mienh mbuo duqv nzuonx daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh guangc jienv wuov deix 99 dauh daaih lorz mbuo. Mv gunv gorngv mbuo dingx laaih mingh ndongc haaix lauh, mbuo duqv nzuonx daaih nyei mienh oc, mbuo gengh laengz zingh ninh goux jienv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo. Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei Ziouv goux ba'gi yungh nor. Naaiv naaic mbuo maiv dorngx cai oc. Weic zuqc haaix nyungc gorngv mv daaih gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo oc. Matv^taai Sou ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Taux setv mueiz ninh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Yesu gorngv, Yie zoux goux longx nyei ba'gi yungh Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Mv nyungc hiuv naaiv mv zeiz hiuv taux, hiuv weic zuqc jiu tong, hiuv zuqc meih zuqc maaih relationship oc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux dongh mv nyungc hiuv. Hnangv nor nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh Ziouv goux ba'gi yungh nor, da'yietv nyungc fangx bun mbuo mangc taux naaic. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh goux mbuo hnangv zoux maa nyei mienh goux gu'nguaaz. Gorngv taux mv norm waac-fangx nor, mbuo zoux maa mienh dang zieqc yiem mbuo m'nqorngv mi'aqv oc, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mengh baeqc gorx yie gorngv naaiv oc, mbuo hiuv duqv toux gorx. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv oc, ninh bungx hnyouv Ziouv hnangv gu'nguaaz bungx hnyouv ninh nyei maa nor. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv gu'nguaaz bungx hnyouv nor. Yie mv hiuv duqv haaix dauh gu'nguaaz gorngv ninh nyei ganh nyei maa hopv faaux daaih ninh maiv doic oc. Maiv doic ninh maa bungx ninh ndortv naaic mv haih nyei. Fai gorngv ninh maa uix nyorx ninh, nzauh jienv uix ndie doqc ninh. Yie mv sienx gorngv gu'nguaaz naaic haih hnangv nor. Gu'nguaaz zungv hnangv nor haih bungx hnyouv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bungx hnyouv hnangv nor. Ninh gorngv naaiv yiem Singx Nzung Sou 131 zaang da'nyeic gorngv, Yie bun yie nyei hnyouv sekv nzieqc baengh orn nyei hnangv guangc ndutv nyorx nyei gu'nguaaz yiem maa nyei la'kuotv sekv nzieqc. Yie nyei hnyouv yiem yie gu'nyuoz baengh orn nyei hnangv dangx ndutv nyorx nyei gu'nguaaz. Naaiv ninh gorngv taux zoux maa mienh, hnangv yie gorngv nor, zoux maa mienh yie gorngv taux norm hoc dauh norm waac-fangx nor, mbuo bieqc hnyouv gorx, mbuo bieqc hnyouv duqv toux gorx mv fungc aqv, zoux maa mienh. Mv gunv gu'nguaaz guangc nyorx mi'aqv oc. Gu'nguaaz guangc nyorx mi'aqv, ninh zinh ndaangc ninh bangc hopv nyorx nyei nor, ninh zanc-zanc bangc jienv mbuo. Ninh mbuo guangc nyorx mi'aqv, mv baac ninh mbuo corc bangc taux mbuo nyei, ninh mbuo daaih bungx hnyouv mbuo nyei. Mv gunv gu'nguaaz mv hopv nyorx, mv baac ninh corc bungx hnyouv ninh nyei maa, weic zuqc haaix nyungc? Ninh qiemx zuqc ninh nyei maa, cau fiem taux oc. Mbuo buatc taux zien-zien nor, mv gunv gorngv fu'jueiv ndongc haaix gox baac ninh mbuo qiemx zuqc mbuo zoux domh mienh nyei mienh nyei. Ndongc haaix gox ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Zinh ndaangc nor ninh mbuo qiemx zuqc ganh nyungc, ih zanc ninh mbuo qiemx zuqc ganh nyungc. Mv gunv ndongc haaix gox baac mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo bangc kaux Tin-Hungh mv fih hnangv. Mv baac mbuo zanc-zanc oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Bide gorngv oc, benx gu'nguaaz, ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, koqv sienx Yesu mienh aah, daaih beiv taux gu'nguaaz. Ninh gorngv hnangv koqv cuotv seix daaih nyei gu'nguaaz oc, oix zuqc hopv nyorx. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc longc ziangh hoc oc, hopv nyorx bun Tin-Hungh dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'nyeic gorngv hnangv coqv cuotv seix nyei gu'nguaaz qiemx zuqc nyorx, yungz lingh wuonh nyei nyorx. Mbuo cuotv seix daaih nor mbuo zuqc bangc taux mienh uix mbuo. Mbuo sienx Yesu daaih koqv sienx daaih nor mbuo bangc taux mienh njaaux mbuo oc, bangc mienh njaaux mbuo taux Tin-Hungh waac. Mbuo sienx daaih lauh nor, mv baac hlo jienv daaih mbuo sienx daaih lauh nor, mbuo zuqc hnangv Baulo gorngv nor, mbuo zuqc nyanc orv. Hoqc taux sienx Yesu Giduc mienh nyei gorn-ndoqv fai gorngv hoqc taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc Da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc, Hipv^lu Sou da'hmz zaang 12 taux 14. Mv baac Baulo ninh gorngv norm baav dorngx nyei mienh, setv baav mienh, ninh mv haih uix orv ninh mbuo, mv haih uix hnaangx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo liemh nyorx corc mv gaengh haih hopv. Mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv mbuo zungv horpc zuqc zoux fin-saeng aqv, mv baac ih zanc mbuo corc mv gaengh haih nyanc hnaangx. Hnangv nor gorngv oc. Nor bun mbuo mangc taux hnangv, zorqv mbuo mangc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc, Hipv^lu Sou da'hmz zaang, mbuo buatc duqv cing nyei. Tin-Hungh naaic ninh goux mbuo hnangv zoux maa nyei mienh goux gu'nguaaz nor. Hnangv nor, hnangv maa mv la'kuqv ninh gu'nguaaz. Yie mv hiuv duqv haaix dauh oc, yie buatc camv dauh mienh naaic ninh mbuo yungz gu'nguaaz daaih. Maaih deix ninh mbuo yungz, ninh mbuo ganh yungz cuotv daaih yungz nyei ziouc mun nyei. Mv baac yungz cuotv daaih mun nyei jauv la'kuqv nzengc weic zuqc a'hneiv gorx buatc dauh gu'nguaaz. Paaix nyei mienh yaac fangv oc, paaix zorqv gu'nguaaz nyei mienh fangv oc, paaix zoux naaic mun gorx, mv baac paaix baac nzang daaih nor, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo buatc ninh mbuo gu'nguaaz. Yietv buatc ninh mbuo gu'nguaaz naaic, ninh mbuo mun nyei jauv ninh mbuo la'kuqv nzengc. Hnangv maa mv la'kuqv ninh mbuo gu'nguaaz, Tin-Hungh naaic ninh mv haih la'kuqv ninh nyei naamh nyouz. Mbuo zoux maa mienh maaih deix gorngv, yie jangx duqv nyei fu'jueiv, zeiz lorqc, mbuo maaih deix mbuo gox mbuo gorngv, yie jangx duqv nyei fu'jueiv cuotv seix hnoi. Mbuo longc coc jangx deix, mbuo maaih fu'jueiv camv deix jangx deix ninh mbuo cuotv seix hnoi gorngv, o, yie a'hneiv meih cuotv seix, a'hneiv haic yie maaih meih dongh hnoi nor, bun ninh mbuo a'hneiv gorngv fungc oc. Mv baac mbuo yungz ninh mbuo daaih haaix zanc mbuo yungz ninh mbuo zungv mbuo mv hiuv duqv oc. Ninh mbuo duqv mbu'ziex hnyangx mbuo zungv mv hiuv duqv naaic, mbuo mv cau fiem taux ninh mbuo ndongc haaix camv, ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv taux. Mv baac zorqv mbuo cau fiem norm deix naaic, faix-fiuv sic naaic mbuo hiuv duqv nor longx nyei bun taux mbuo nyei fu'jueiv nyei. Maa oc, maa naaic mv haih la'kuqv ninh nyei gu'nguaaz, hnangv Tin-Hungh mv la'kuqv ninh nyei naamh nyouz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. I^saa^yaa Sou 49 zaang 15 yiemc ninh gorngv, maa haih la'kuqv hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz nyei fai? Maa haih maiv korv-lienh ninh nyei ganh yungz nyei fu'jueiv nyei fai? Naaiv ninh mbuo naaic taux naaic hnangv nor, zoux maa mienh mv haih la'kuqv ninh hopv ninh nyei nyorx nyei gu'nguaaz, yaac mv haih gorngv ninh mv korv-lienh ninh ganh yungz daaih nyei fu'jueiv. Maiv gunv ninh haih la'kuqv, yie maiv la'kuqv meih. Naaiv Tin-Hungh gorngv taux mbuo, ninh mbuo gorngv, baamh mienh mbuo zoux orqv nyei mienh nor, deix baav mbuo haih la'kuqv mbuo nyei fu'jueiv nyei. Deix baav oc, maaih deix mienh ninh mbuo yungz fu'jueiv daaih ninh mbuo haih la'kuqv, fai ninh mbuo haih mv korv-lienh nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv, zoux maa nyei mienh ninh zungv mv la'kuqv nor, Tin-Hungh naaic ninh mv la'kuqv. Weic naaiv naaic zoux haaix nyungc maaih yiemc Ging-Sou, I^saa^yaa Sou 49 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie mv la'kuqv mbuo. Mv gunv gorngv maa haih la'kuqv ninh nyei fu'jueiv, mv baac yie mv la'kuqv. Zoux maa mienh naaic ninh mv horpc zuqc la'kuqv oc, mv baac haih la'kuqv nyei, mv baac ninh mbuo, Tin-Hungh naaic mv la'kuqv weic zuqc hnyouv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zoux domh zuiz hoic. Ninh mbuo zoux domh zuiz daaih hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Zuqc zuiz nyei jaax-zinh hoic kouv ninh mbuo. Ninh mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh la'kuqv ninh mbuo mi'aqv. Zoux haaix nyungc oc, Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih daix yie mbuo? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun wuon-baengc daaih hoic yie mbuo? Zoux haaix nyungc maaih deic-bung zoux zuqc zorqv mingh zoux nouh? Zoux haaix nyungc deic-bung baaic waaic nzengc oc? Naaiv daaih Tin-Hungh la'kuqv yie mbuo mi'aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv daaih oc. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, weic domh, mbuo buatc taux weic ninh mbuo zoux domh zuiz, ninh mbuo zuqc mingh zoux nouh 70 hnyangx. Tin-Hungh gorngv, yie mv la'kuqv mbuo. Mingh naaic baac bun mbuo duqv longx nyei, weic mingh naaic zoux liuz nouh bun mbuo mv zaangc zienh. Yie naaic zoux liuz nouh oc, ih zanc oc, ziex cin hnyangx jiex daaih ninh mbuo mv zaangc zienh. Ninh mbuo mv zaangc dorh Ging-Sou daaih Yesu, mv baac m'fingx mienh naaic mbuo mingh taux ninh deic-bung oc, ninh mbuo mv maaih zienh yiem ninh deic-bung. Mv hnangv mbuo mingh taux mbuo nyei deic-bung nor. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, maaih deix domh mienh mv fih hnangv. Maaih deix domh mienh haih la'kuqv fu'jueiv nyei. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv haih guangc, ninh mv haih la'kuqv ninh nyei naamh nyouz. Singx Nzung Sou 27 zaang da'10 yiemc gorngv, yie nyei dieh maac guangc yie, mv baac Ziouv oix zipv yie. Ninh gorngv maaih deix mbuo buatc lorqc, orqv nyei domh mienh nor, ninh mbuo haih guangc ninh fu'jueiv, haih mv cau fiem taux ninh fu'jueiv, haih mv korv-lienh taux ninh fu'jueiv nyei. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh longx baengh fim nyei Tin-Hungh, ninh mv guangc mbuo, ninh goux jienv mbuo nyei hnangv maa goux ninh gu'nguaaz nor. Tin-Hungh ninh goux, ninh liuc leiz, ninh orn I^saa^laa^en, ninh gorngv, hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie yaac hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem duqv orn hnyouv. I^saa^yaa Sou 66 zaang 13 yiemc. Longc maa zanc-zanc cau fiem oc. Longc maa zanc-zanc cau fiem. Longx nyei maa yaac zanc-zanc cau fiem, goux jienv ninh mbuo fu'jueiv, liuc leiz taux ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo buatc taux dorh daaih benx fangx gorngv taux gorngv Tin-Hungh goux mbuo taux mbuo mingh yiem tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo zoux maa mienh mv maaih gorngv nyei fu'jueiv duqv 60 hnyangx, yie duqv 80 hnyangx nor, daaih yie naaic mv zeiz nyei fu'jueiv oc. Mv gunv hnangv nor baac, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv gunv ndongc haaix gox baac, mbuo buatc mbuo fu'jueiv zoux hnangv zinh ndaangc mbuo jangx taux faix ziangh hoc. Mbuo hnangv nor cau fiem taux zuov taux mbuo ganh nzuonx seix fai ninh mbuo nzuonx seix mingh. Tin-Hungh yaac hnangv nor, Tin-Hungh goux mbuo taux mbuo duqv caux ninh yiem. Tin-Hungh goux mbuo hnangv zoux maa nyei mienh goux ninh gu'nguaaz nor. Da'faam nyungc, Tin-Hungh goux mbuo hnangv domh jaangv dorh dorn nor. Yiem mbuo deic-bung naaiv, corc mbuo mangc domh jaangv hnangv nor dorh dorn nor, mbuo njiec ndiev maengx jouh mingh duqv mi'aqv oc. Mbuo nyei laangz naaiv ndiev maengx maaih jouh, maaih camera, mbuo buatc taux ninh mbuo hnyangx-hnyangx maaih domh jaangv mingh wuov oc. Yiem naaic, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, meih mbuo hiuv duqv yie hnangv haaix nor dorh meih mbuo daaih taux yie naaiv, se hnangv domh jaangv zorqv dorn an jienv ndaatv gu'nguaaic ndaix nor. Cuotv I^yipv Sou 19 zaang da'4 yiemc. Yiem wuov Cuotv I^yipv oc, Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh hnangv domh jaangv zorqv ninh nyei dorn an jienv ndaatv ndaix. Domh jaangv dorh ninh nyei dorn cuotv lauz yiem ninh nyei ndaatv oc. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv nyei. Dorh dorn mingh njaaux ninh dorn hnangv nor ndaix, ninh mbuo dorh jienv ninh dorn an jienv ndaatv mingh taux domh mbaengx gu'nguaaic fai domh ndiangx gu'nguaaic. Liuz nor ninh wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo bungx ninh mbuo ndaatv oc, dongz ninh mbuo ndaatv bun ninh mbuo dorn ndortv njiec. Ninh mbuo dorn ndortv jienv njiec nor, buatc ninh mbuo nyei deix norqc dorn aqv, haih ndaix nyei norqc dorn nor, ninh yietv dongz ninh ndaatv oc. Yietv dongz ninh ndaatv nor, ninh ganh haih ndaix nor, norqc nyei maa naaic ninh mbuo daaih ga'hlen gan jienv ninh mbuo ndaix duqv mi'aqv. Mv baac ninh bungx ninh norqc dorn ndortv, buatc ninh norqc dorn mv haih ndaix nor, ninh mbuo aengx njiec gauh aiv deix ninh mbuo dorn daaih aengx longc ninh mbuo ndaatv zipv jienv ninh mbuo dorn aengx faaux. Hnangv nor zoux, domh jaangv dorh ninh dorn naaic hnangv nor dorh oc. Ninh gorngv Tin-Hungh dorh mbuo naaic hnangv nor yiem ninh ndaatv. Ninh mbuo buatc naaiv naaic benx fangx gorngv Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor goux jienv mbuo, ninh hnangv nor gunv jienv mbuo, ninh hnangv nor dorh jienv mbuo, ninh hnangv nor liuc leiz taux mbuo, ninh hnangv nor cau fiem taux mbuo. Mangc naaiv fangx ndongc naaiv duqv mi'aqv. Saeng-kuv zungv hiuv duqv hnangv nor dorh nyei aqv. Zeix mbuo daaih dauh Ziouv bun mbuo maaih ninh fangx zeiv naaic gauh haih goux mbuo. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei aqv. Naaiv benx fangx naaic gengh nqaengc gorngv Tin-Hungh dorh ninh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv hnangv domh jaangv, ninh gorngv njaaux dorn ndaix. Hnangv domh jaangv njaaux dorn ndaix, longc ndaatv nzie jienv ninh nyei dorn. Ninh yaang ndaatv njaaux ninh nyei dorn hoqc, taux dorn nyei ndaatv henv ndaix faaux. Nzamc Leiz-Latc Sou 32 zaang 11 yiemc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nzunc baav naaic yie gorngv nyei dorn lauh yie bun ninh ndaix aqv orqc. Liuz nor nyei hnyouv mv dongh hnoi haih faanh fei lunc deix nyei. Meih yaac haiz maaih nqanx yaac haiz heiv gorx, maaih nqanx yaac haiz cau fiem gorx. Liuz nor yietc hlaax i hlaax nyienc deix dorngx hnangv. Liuz nor yie bun ninh ndaatv mangc gaax ninh haih ndaix duqv hnangv nor. Ndaatv naaic zorqv meih mv bun ninh yietc dangh yiem biauv hnangv, mv bun ninh sung ndaix nor, ninh mv hiuv duqv gorngv ninh ndaatv naaic ndaix henv orqc, ninh haih zoux duqv haaix nyungc. Nor yie bun ninh mingh go nyei leih yie mbuo go nyei. Liuz nor wuov nzunc hnoi mangc gaax ninh hnangv nor, ninh ganh ndaix hnangv nor. Nor yie mbuo yiem jienv ga'hlen orqc, mangc jienv deix, muangx jienv deix, haaix zanc mangc daaih ninh haih ndortv nyei nor, yie mbuo yiem ga'hlen dorh yie mbuo ndaatv mingh tengx ninh gomv jienv deix, ninh bouh jienv deix ninh faaux. Mv baac se gorngv ninh haih ndaix nor, nzunc baav ninh ndorpc mun deix, mv baac sueih binc ninh ndorpc, weic zuqc ninh ndorpc mun deix nor bun ninh gauh haih hoqc duqv orqc hnangv nor. Nor yie mbuo yiem jienv deix ga'hlen mangc jienv deix hnangv nor. Gorngv taux naaiv orqc, yie jangx taux naaic ninh gorngv, hnangv domh jaangv njaaux ninh dorn ndaix nor, longc ndaatv nzie jienv ninh dorn. Sorng mbuo mv bun mbuo nyei fu'jueiv haih ndaix orqc, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv nyei ndaatv naaic ndaix henv. Bun ninh hoqc ndaix nor, mbuo hiuv duqv ninh ndaatv gauh henv deix. Maaih camv nyei mbuo gorngv mbuo gamh nziex haic, mv oix bun mbuo fu'jueiv mingh go yiem fatv daaih nor, ninh mv haih ndaix, ndaix haaix zanc-zanc bangc kaux mbuo nor, mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo haih ndaatv haih ndaix. Mv baac zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh caux ih jaax hnoi yaac ganh nyungc nyei. Zinh ndaangc mbuo gorngv, o, mbuo duqv fu'jueiv yiem buangv biauv nor daaih mbuo gauh longx orqc. Mv baac yie sienx gorngv ih zanc nor mbuo buatc nor, zorqv mbuo fu'jueiv haih mingh nor, daaih gauh longx deix bun mbuo, weic zuqc saeng-kuv zungv hnangv nor, Tin-Hungh zeix daaih naaic hnangv nor bun mbuo orqc hnangv nor. Yesu gorngv ninh dorh hnangv, ninh dorh mbuo naaic hnangv jai-nyeiz dorh jai-dorn. Mv daaih gorngv hnangv norqc orqc, mv daaih gorngv hnangv domh jaangv, mv baac dorh jai daaih beiv orqc. Mbuo mienh gox baan mbuo yungz jiex jai mbuo hiuv nyei orqc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, mbu'ziex nzunc yie oix horv zunv meih mbuo mienh orqc, horv zunv meih nyei mienh hnangv jai-nyeiz buoc dorn yiem wuov ndatc ndiev nor, mv baac meih maiv kangv bun yie zoux. Matv^taai Sou 23 zaang 37 yiemc. Zeix daaih nyei saeng-kuv zungv haih dorh ninh mbuo nyei dorn orqc. Zeix mbuo daaih dauh Ziouv naaic ninh gauh haih dorh mbuo weic zuqc mbuo maaih ninh fangx zeiv. Ninh hnamv gorngv mbuo bun ninh dorn daaih daic weic mbuo naaic, mbuo maiv dorngx cai, Tin-Hungh goux mbuo naaic maiv dorngx cai nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, corc mbuo mv buatc taux Tin-Hungh goux mbuo nor, ndongc naaiv mengh fangx, ndongc naaiv mengh orqc, Ging-Sou buangv nzengc bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ninh mv daaih gorngv goux hnangv ninh goux longx gorngv mbuo. Tin-Hungh goux ninh nyei mienh naaic hnangv norqc longc ndaatv goux ninh nyei dorn orqc. Lu^te Sou. Naaiv naaiv ninh dorh taux beiv taux mbuo mangc taux norqc ndaatv liuz beiv taux fangx liuz aengx beiv taux mbuo mienh nor, ninh gorngv yiem Lu^te Sou 2 zaang 12 gorngv, mbuo haih bingx yiem ninh nyei ndatc ndiev. Mbuo jaax mv dauh auv-guaav taux norm deic-bung daaih. Orqc, ninh gorngv mbuox mv deix orqc, yie haih bingx yiem meih ndatc ndiev orqc, maaih eix leiz gorngv goux jienv yie, tov meih goux jienv yie. Mbuo buatc yiem Singx Nzung Sou 17 zaang 8 yiemc gorngv, tov beu yie hnangv beu meih nyei m'zing mienh nor. Tov bun yie bingx yiem meih nyei ndatc ndiev. Naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc bingx yiem Tin-Hungh ndatc ndiev, maaih eix leiz gorngv duqv Tin-Hungh goux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo mv zeiz cong-mengh waac ninh gorngv mbuo buatc maaih sic jauv mbuo zuqc simv nqoi, mv zeiz hungx jienv sic mingh. Maaih deix ninh mbuo sienx dorngc gorngv, wuon-baengc taux mv zeiz gamh nziex lorqc, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih sienx fim nyei baengc mv hoic mbuo lorqc. Maaih ziex dauh daic weic naaic orqc. Naaic yaac mv zeiz guai sic. Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh nyei, mbuo zuqc faix fim nyei. Baengc mv haih simv mbuo, mv baac mbuo haih simv baengc nyei. Mv baac mbuo yaac zuqc maaih sienx fim, oix zuqc doix-dangc nyei. Haaix nyungc mbuo zoux nyei oix zuqc doix-dangc nyei orqc. Naaiv ninh gorngv taux yiem Singx Nzung Sou ninh gorngv bun mbuo mingh ninh ndatc ndiev, bingx yiem ninh ndatc ndiev. Haaix dauh haih goux mbuo, maiv hnamv daaih. Mbuo sienx gorngv buang mbuo nyei hmien deix naaic haih goux mbuo nyei fai? Mbuo buang taux haaix zanc? Buang naaic longx nyei, ih zanc naaic mbuo zuqc mbuo mv oix buang naaiv, naaiv mv zeiz buang taux mienh nyei baengc hoic mbuo. Mienh nyei baengc naaic, ninh mbuo mienh maaih baengc nor, ninh mbuo baengc haih jiex mbuo nyei, mbuo buang jienv naaiv. Buang jienv naaiv se bun mbuo nyei baengc mv jiex mienh, weic zuqc mbuo hopv cuotv daaih nor, mbuo nyei baengc yiem jienv naaiv, mbuo mv mingh ndaix mingh naetv zuqc mienh nor oc. Hnangv nor. So naaic jienv naaic fangx naaic bun mbuo, mbuo mv daaih laaic gorngv yie buang jienv naaiv mienh maaih baengc mv baac mv jiex yie loh, hnangv zeiz oc. Naaiv fangx naaic mbuo mv deix sic mv haih tengx mbuo, mv baac mbuo zuqc faix fim mbuo zoux nyei benx weic zuqc naaic maaih cong-mengh nyei jauv zoux. Mv baac zien goux mbuo wuov dauh naaic Tin-Hungh. Yie gorngv eix leiz hnangv nor nyei, mbuo duqv ninh goux yiem ninh ndaatc ndiev, maiv maaih haaix nyungc haih daaih hoic mbuo. Zorngv mbuo yiem Tin-Hungh ndaatc ndiev naaic, maiv maaih haaix nyungc hoic taux mbuo oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc wuon-baengc taux, mbuo buatc janx waaic faanv lunc, deic-bung maaih ziex nyungc ndanc dongz, maaih ziex nyungc wuom-laangc, maaih ziex nyungc koiv daaih yie saauv nzengc oc. Sorng ih hnoi mbuo mangc taux, yie mv zuqc yie gorngv, mbuo mangc internet oc, buangv nzengc haaix nyungc baac. Mbuo mangc 12 faanv nyei dorngx, mbuo mangc India deic-bung, mbuo mangc Pakistan, mbuo mangc Africa deic-bung oc, 12 hlo gorx yietc norm gauh hlo mbu'ndongx nyei. Ninh mbuo 12 taux daaih lungh oc, zungv mv maaih mba'hnoi mi'aqv, mangc mv buatc mba'hnoi. Guanh guanh hnangv daaih. Yietc hnoi naaic 12 nyanc nyei ndiangx-normh naaic, ndongc mbuo naaiv mingh ndiev mbuo daic dungx nyei dorngx. Yietc hnoi naaic mbuo nyanc ndiangx-normh naaic camv. Hnangv nor guanh mv guanh nyei mingh, mbuo hnamv gaax yietc hlaax nyieqc nyanc duqv ndongc haaix jangv oc. Ninh mbuo gorngv taux oc, mbuo naaiv lungh ndiev oc, mv daan gorngv maaih wuon-baengc ngorc hnaangx nyei jauv weic zuqc nyanc nzengc gaengh zuangx oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux mbuo haih wuonv oc, weic mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem la'bieiv, yiem Ziouv nyei gorn-ndoqv, yiem Ziouv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih ziex nyungc ndanc donx oc. Hnangv yie gorngv mbuo wuon-baengc jiex liuz mv lauh maaih sic. Corc mbuo mangc sic nor, sic gengh hlo gorx, mv baac mbuo mangc dingc Ziouv nor, mbuo nyei Ziouv naaic gengh hlo haic, ninh goux jienv mbuo nyei. Naaiv maaih leiz gorngv buatc mienh zoux waaic yiem mbuo nyei laangz guanh guanh nyei mingh, yiem daaih guanh nyei mingh, yie mv gamh nziex, yie sienx Yesu mienh, Ziouv goux jienv yie, yie mingh caux jienv ninh mbuo yangh jauv oc. Naaiv hngongx nyei sic oc. Mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo nyei. Mv zeiz gorngv mienh yiem yangh jauv yiem dieh norm deic-bung go gorx mbuo za'naaic weic naaic hoic zuqc mbuo nyei maengc gamh nziex gorx, liuz mbuo za'naaic gamh nziex sic, liuz mv bungx hnyouv Ziouv. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, dorh ninh mbuo cuotv daaih oc, zoux nouh nyei deic-bung. Oc, mv daan zoux nouh, mbuo jangx jienv yiem norm deic-bung naaiv meih maaih dorn oc, zuqc daic nzengc. Oc, ninh mbuo zorqv meih zoux nouh, caux nie hnoi-hnoi zoux. Meih nyanc nyei ga'naaiv mv duqv nyanc oc, bun ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh deic-bung-huaang haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh oc, duqv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv mienv daaih sienx kaux zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo duqv Tin-Hungh dorh mbuo yiem wuov lomc zaangc daaih taux naaiv yiem naaiv domh ziuh. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv oc, yiem wuov loh deic-bung, taux naaiv siang deic-bung, kouv nyei deic-bung, taux naaiv njien-youh deic-bung. Naaiv mbuo buatc taux oc, naaiv naaic Tin-Hungh nyei domh en oc, mbuo gorngv taux en joux waac dongh naaic aqv, mbuo mv zic duqv duqv. Zoux haaix nyungc mbuo duqv taux naaiv daaih, dieh deix mienh mv duqv taux naaiv? Zoux haaix nyungc mbuo maaih ziex baeqv deix lui-houx, maaih deix mienh mv maaih lui-houx? Zoux haaix nyungc mbuo maaih ziex mbuoqc hmeiv nyanc, maaih deix mienh mv maaih hnaangx nyanc? Zoux haaix nyungc mbuo maaih wuom buangv nzengc mbuo biauv, dieh deix mienh oc, mv maaih wuom hopv yiem ninh deic-bung? Weic Tin-Hungh nyei en hnangv naaiv deix nyungc hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo nyei maengc longx oc, mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei domh en bun taux mbuo, ninh nyei domh en bun taux mbuo, pou-tong nyei en bun taux mbuo mouz laanh mienh. Sienx Yesu mienh naaic mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv maaih i nyungc en oc. Maaih nyungc naaic mbuo mienh waac heuc pou-tong nyei en. Pou-tong nyei en naaic hnangv mba'hnoi oc. Mba'hnoi naaic ziux taux longx nyei mienh, waaic nyei mienh. Mbiungc naaic liemh taux longx nyei mienh, waaic nyei mienh. Pou-tong nyei en naaic saeng-kuv yiem wuov lomc, gunv gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh baac mingh wuov lomc haih lorz duqv orv nyanc. Naaic benx Ging-Sou nyei waac heuc pou-tong nyei en. Mv baac lengc jeiv bun taux sienx Yesu mienh naaic, Tin-Hungh gorngv ninh bun mbuo maaih lengc jeiv nyei en. Lengc jeiv nyei en naaic njoux en. Weic mbuo sienx kaux Yesu mbuo duqv njoux, weic mbuo maaih Yesu nyei waac dorh mbuo, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo. Naaiv lengc jeiv nyei en, peix fuc nyei en, mbuoqc horngh nyei en. Tin-Hungh naaic hnangv nor goux jienv mbuo oc, bun mbuo mangc taux naaic. Nqa'haav laai nyungc da'feix nyungc oc. Da'feix nyungc fangx, Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux huingx nyei ziouv goux ninh nyei huingx. Naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv norm waac fangx nyei oc. Yesu gorngv, Yie se zien a'ngunc hmei. Yie nyei Die zoux goux huingx wuov dauh. Yo^han Sou 15 zaang da'1 yiemc. Mbuo se ninh nyei huingx. Ninh gorngv oc, Tin-Hungh zoux goux huingx nyei mienh, mbuo zoux ninh nyei huingx. Yiem I^saa^yaa Sou 55 zaang da'10 yiemc gorngv, Mbiungc caux sorng yiem lungh duih njiec, yaac maaih ndau, ninh gorngv maaih daaux nqaang nzuonx taux bun ndau ndorn, tengx nyim guqc nyaah, ziangh biouv bun haaz nyim nyei mienh maaih nyim haaz, bun nyanc nyei mienh maaih laangh ziqc. Naaiv zorngv mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo nor, zeiz nyei lorh, mbuo haih mingh zuangx duqv, mbuo longc laih jaaix nyim fai mbuo longc ziex nyungc nyim zuangx nyei oc. Mv baac naaic haaix dauh bun deix ga'naaiv hlo daaih? Naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih laangh ziqc daaih, gaengh zuangx cuotv bun cing gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh goux jienv mbuo. mv deix gaeng-zuangx zorqv Tin-Hungh goux jienv nyei, mbuo naaic ninh gauh goux mbuo naaiv eix leiz naaic. Zoux ndeic zoux huingx nyei mienh aah, mbuo hiuv duqv nyei, yie mv zoux ndeic mv zoux huingx oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo, nyei biauv nqa'haav nqaang maaih nduqc bom zaah nqaan hnangv. Zinh ndaangc yie zuangx jiex buo zungh fun-ziu oc. Zuangx liuz fun-ziu maaih domh gaeng an jienv wuov liuz, yie za'gengh maiv doic liuz, yie naaic daaih mv zoux mi'aqv. Liuz fun-ziu zuangx daaih yietc norm mv longc, weic zuqc maaih nyungc domh zoux dorn gaeng nyei naaic daaih liuz gamh nziex gorx liuz mv nyanc yietc norm deix fun-ziu. Liuz maaih bom zaah nqaan, deix zaah nqaan naaic daaih haaix zanc daic jienv daaih mv fuqv wuom benx. Mv baac mbuo zoux huingx zoux ndeic jiex nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaiv naaic maaih mbiungc maaih sorng yiem lungh daaih naaic Tin-Hungh bun daaih, maaih nyim haih guqc nyaah daaih naaic mbuo zeiz lorqc, haih guqc nyaah daaih benx biouv fai mv gunv gorngv meih zuangx haaix nyungc baac Tin-Hungh zoux daaih. Liuz bun cing gorngv Tin-Hungh zungv hnangv nor goux jienv oc. Ih zanc yiem ganh norm deic-bung mienh ninh mbuo zoux ndeic oc, ninh mbuo zoux ndeic mienh, mbuo buatc ga'maeqc cuotv daaih hlang aqv, mbaengc cing-mborqc fai maaih deix mbaengc mbuo nyei la'kuotv fai oc, maaih deix mbuo buatc ninh mbuo kotv cepv lingh fai oc, mbuo buatc taux zeiz oc, ninh mbuo haih cepv mbiauh yaang, haih cepv njiec lingh mv baac Tin-Hungh bun mv deix hlo daaih, bun mbiungc liemh njiec daaih, bun ninh mbuo deix gaeng-zuangx daaih hlo daaih. Bun cing Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux huingx nyei mienh goux huingx nor, ninh pitv guangc dongh mv ziangh biouv nyei ndiangx, ninh daav nqoi dongh mv ziangh biouv nyei dueiv oc, bun gauh ziangh gitv deix oc. Ninh longc ninh nyei waac Ging-Sou oc, bun mbuo nyei maengc gauh cing-nzengc deix. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yiem wuov Yo^han Sou 15 zaang da'nyeic yiemc naaic hnangv nor. Maiv gunv maaih haaix nyungc domh wuon-baengc daaih, maiv gunv maaih haaix nyungc domh faanv lunc daaih yiem mbuo deic-bung, maiv gunv maaih haaix nyungc domh wuom-laangc fai domh haaix nyungc nziaaux cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, maiv gunv gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc baengc fai maaih haaix nyungc sic fai nyungc-nyungc tengx pitv guangc, pai guangc dongh Singx Lingh bun mbuo dongh mv ziangh biouv nyei Singx Lingh bun mbuo oix ziangh biouv gauh gitv deix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh longc dongh ziex nyungc daaih pitv guangc mbuo nyei. Naaiv hnangv, mv daaih gorngv mv deix sic naaiv pai guangc dongh mbuo hnyouv hanc nyei zienh. Mv baac mv deix sic naaiv pitv guangc oc. Ging-Sou ninh gorngv, ninh pitv guangc mv ziangh biouv nyei ndiangx, ninh daav nqoi dongh mv ziangh biouv nyei dueiv bun gauh ziangh gitv deix. Se gorngv mv deix wuon-baengc mv zeiz daav deix mbuo nyei maengc bun mbuo oc, naaiv haiz ziex dauh mienh oc, mv deix wuon-baengc naaiv bun mbuo buatc taux liemh zeih maaih baengc daaih nor haih daic nyei. Maaih haaix nyungc haih tengx duqv meih nyei fai oc? Jiex daaih yie gorngv taux mbuox mbuo, jiex daaih nor buoqc zaangc gorngv duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh wuov, butv-zoih mienh ninh gorngv, O, yie nyei lamz buangv nzengc aqv. Yie gengh nyanc nyanc mv hingh, zoux zoux mv hingh, yie zuqc hnangv naaiv zoux gomv domh lamz. Yesu gorngv mbuox ninh, Ga'naaiv hngongx aah, meih daic loh. Meih daic liuz meih haaix nyungc oc? Daic liuz meih zuqc mv sienx Tin-Hungh, meih zuqc mietc. Duqv lungh ndiev ndortv lingh wuonh oc. Mbuo mienh waac gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei maengc nor, mv baac janx nyei Ging-Sou gorngv duqv nzengc lungh ndiev ndortv lingh wuonh. Ndortv maengc nor mv benx haaix nyungc, meih butv-zoih mienh, meih daic liuz mingh tin-dorngh nor mv benx haaix nyungc. Meih ndortv meih maengc mv baac mingh tin-dorngh mv benx haaix nyungc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv duqv lungh ndiev oc, liuz meih mv sienx Yesu nor, meih weic zuqc meih zunc lungh ndiev jauv, meih ndortv lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc, gengh mv ziqc zinh. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor goux. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh longc ziex nyungc tengx daav nqoi mbuo nyei, doix daav nqoi ziex nyungc biouv. Yie gorngv mbuox mbuo, mv deix i ziex caamx naaiv oc, aav lamh biei hlaax nyieqc naaiv oc, zoqc nyei mbuo mingh haaix dauh maaiz lui-houx oc. Zinh ndaangc mbuo maaiz gau lui-houx, mingh taux mv qiemx zuqc lui-houx mbuo goiv maaiz. Weic zuqc mbuo haih maaiz duqv mbuo daaih maaiz aqv. Maaiz daaih ndui gau, buangv nzengc mbuo nyei dorngx lorz mv duqv dorngx ndui aqv. Maaih deix naaic maaiz daaih zungv siang gau zungv yietc hnyangx mv zuqv jiex, mbuo yaac maaiz ndui buangv nzengc. Mv baac mbuo mv cau fiem taux mbuo nyei gorx-youz yiem dien norm deic-bung oc, dongh ninh mbuo mv maaih lui-houx zuqv nyei mienh. Ninh mbuo kungx maaiz, mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien, mbuo hnamv taux mbuo nza'hmien buonc. Mv baac horpc zuqc mv deix wuon-baengc naaiv pai guangc deix deix jauv bun mbuo cau fiem deix dien norm dorngx nyei mienh, dongh ninh mbuo mv maaih lui-houx zuqv, mv baac mbuo maaih camv gorx. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux yiem naaiv, naaiv ziex nyungc nyei mbuo buangh taux mv deix sic cuotv daaih horpc zuqc pai. Se gorngv mv deix sic mv bun mbuo ganh haih daaih nitv fatv Tin-Hungh, mv bun mbuo haih hnamv taux mbuo nyei hoz nqaang yiem nyei dorngx, mv mbenc mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen bun mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx nor, yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix zuqc longc haaix nyungc daaih haih sinx mbuo, haih tengx mbuo pitv, haih tengx mbuo daav nyei aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo daic aqv, ndie-sai gorngv mbuox ninh mbuo maaih i buo hlaax nyieqc, se daaih buatc ninh mbuo yienc aqv. Ndie-sai mv hnangv nor gorngv naaic, ninh mv yienc oc, yienc i ziex hnoi liuz hnangv, laengz i ziex hnoi liuz hnangv, ninh mv yienc mi'aqv. Weic zuqc baamh mienh hnangv nor. Mv baac ndie-sai gorngv, O, meih maaih nyungc domh hiev nyei baengc, meih ziangh duqv buo hlaax nyieqc nor. O, zinh nyaanh jauv ninh mbuo mv mauv. Haaix nyungc ninh mbuo mv qiex jiez mienh, mv nzorng mienh. Hmuangv doic zinh ndaangc mv caux mienh, hmuangv doic zinh ndaangc zungv mbuo mv heuc jiex mienh, mv baac ih zanc oix hmuangv doic caux mbuo jiu tong. Mbuo mv zuqc zuov taux naaic hnangv nor oc, mv zuqc bun taux hnangv nor pitv taux. Maiv maaih wuon-baengc cuotv oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih ziex nyungc wuon-baengc njaaux taux mbuo camv gorx. Dingc hnoi yie oix nzutv zunv nzengc daaih gorngv wuon-baengc njaaux jauv haaix nyungc oc. Dingc hnoi jiex liuz wuon-baengc jiex liuz. Hnangv yie gorngv, yie ganh nyei maengc, hnangv yie gorngv jiex daaih naaic, wuov zanc yie mingh doqc sou oc, mv maaih nyaanh gormx fungc aqv. Yie maaih nzunc yie zungv nangc nyiemv oc, yie lamh mienh aah, mv nangc nyiemv jiex oc. Mv baac yie mbuo nzunc naaiv yie heuc Janx tengx japv mba'biei nor, mv deix Janx mv japv jiex mbuo m'nqorngv-jieqv nyei mba'biei oc. Japv nyei mba'biei daaih ga'sie haaix jangx m'zing maengh Janx japv nor daaih gengh zoux daaih a'mangc gorx fungc aqv. Liuz zoux daaih yie daaih zungv haih cuotv ga'nyiec ka'lau oc. Yie cuotv ga'nyiec zueiz jienv daaih nyiemv mv haih zoux ndoqv jienv m'nqorngv hnangv, mv haih fu zoux aqv. Liuz meih aengx bieqc gu'nyuoz mbuo Janx gorngv, tov meih tengx japv nzunc, tiuv ganh daaih daaih zorc deix nor. Zorc liuz daaih haih yiem cuotv mbuo mangc wuov deix fangx nor mbuo buatc oc, zinh ndaangc yie amx jienv fangx. Mv baac mv hiuv duqv gorngv heuc meih tengx japv oc. Gorngv, aav, naaic mv zeiz ninh mv seix jiex japv niaa, buatc ninh buoz haih dongz deix nyei, buoz heng nyei, zoux nyei heng nyei, mv baac mv heuc ninh zoux jiex. Liuz mv nzunc naaiv mv haih noic duqv oc. Liuz ninh zoux nzunc liuz gorngv, ndaaih baac mv maaih dauh buatc nzorngv oc, mbuo mv daaih naaiv mv buatc, japv nzunc mv benx haaix nyungc. Japv nzunc ninh diev duqv deix nyei, da'nyeic nzunc japv nzunc, japv da'faam nzunc. Ninh gorngv, yie naaiv mingh nor mv cingv Janx aqv, lauh lauh cingv nzunc baav hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, naaiv naaic mbuo mv hiuv duqv, cuotv taux mbuo buangh zuqc mv deix sic nyei aqv. Mv maaih deix sic naaiv zungv mv hiuv duqv naaic. Maaih deix sic daaih naaic faix-fiuv sic. Naaiv yie gorngv taux faix-fiuv nyei nyungc zeiv bun taux mbuo oc. Mv baac domh sic naaic bun qangx oc, mbuo gauh zaah taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Gauh longc qangx caux mbuo hmuangv doic. Mbuo buatc oc, i hmuangv hnangv nor jiu tong naaic longx gorqv. Se gorngv mv maaih baengc nor, meih mingh meih nyei, yie mingh nyei, nzuonx daaih buatc dangh doic naaic mv nangc qiex jiez doic oc. Lauh lauh simv jienv deix doic, simv jienv doic naaiv qiex jiez oc. Mv baac maaih wuonh baengc mv haih mingh haaix ndau, buo hlaax nyieqc meih buatc yie buatc meih nor mangc gaax. Ging-Sou gorngv nor, laanh hnamv laanh, hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux korv-lienh, hnamv zoux longx nyei sic. Bun mbuo mangc taux gengh hnamv maiv fai oc. O, dauh mienh yiem gau cuoqv gau yie mv fungc aqv, buatc buo hlaax nyieqc liuz gengh diev duqv aqv, zuqc cuotv ndau mingh saau dangh aqv fai? Fai gorngv yie gengh mangc duqv hnangv nor. Sinx taux mbuo nyei sienx fim hnangv nor bun mbuo mangc taux Tin-Hungh bun miev cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc camv nyei nzunc baav naaic. Singx Nzung Sou 147 zaang da'betv yiemc, ninh hiuv duqv gorngv haaix nyungc gaeng-zuangx qiemx zuqc haaix nyungc buonc. Mv baac nzunc baav mbuo yaac maaih haaix nyungc miev. Yie hiuv duqv mbuo gorngv taux naaiv nyei oix leiz naaiv fangx nor, yiem mbuo nyei biauv naaic maaih zien miev, yaac maaih ziex nyungc miev. Ziex nyungc miev, nyungc baav miev naaic, maaih nyungc baav miev zueiz gorx meih baeng, nyungc baav miev jienv gorx meih baeng. Mv baac deix miev naaic meih mv baeng cuotv ninh nzungh nor, yie lueic mv baeng mbietv jaa mbietv jaa jangv. Nyei die gorngv mbuox yie, meih lueic mv baeng oc, dieh hnoi naaiv mbietv mbietv deix, deix nzungh mingh hiaangx daaih nor meih zoux mv hingh aqv oc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, naaiv yie gorngv eix leiz hnangv naaiv, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nzunc baav naaic maaih ziex nyungc nyei. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc buonc, qiemx zuqc haaix nyungc, haaix diuh nquaah zuqc gaatv, zuqc daav, haaix diuh qiemx zuqc pitv guangc, maaih ziex nyungc zuqc pitv nyei lorqc. Zinh ndaangc yie gorngv, o, fu'jueiv doqc sou naaic jaax, yie mv hiuv duqv domh mienh tengx mbuo ndongc haaix kouv oc. Nyei dorn mingh doqc sou naaic hiuv duqv aqv. Pitv deix mbuo oc, bun mbuo mangc taux deix. Nzunc baav naaic mbuo mv zeiz domh mienh nyei, mbuo mv gaengh zoux domh mienh mienh mbuo hiuv oc. Yie zuonv duqv caux zoux ong zoux gux oc. Yie buatc mbuo zoux ong zoux gux mienh hnamv gorngv mbuo fu'jueiv-fun oc. Zinh ndaangc mbuo zoux, yie mv buatc jiex mbuo zoux domh mienh nyei ziangh hoc oc, mv baac yie buatc mbuo zoux ong zoux gux naaic buatc mbuo hnamv gorngv mbuo fu'jueiv-fun. Hnangv nor yie hnamv daaih nor yie duqv nyei fu'jueiv-fun mv baac mv duqv haaix hnamv nor, mv baac mv duqv seix jiex naaic mv hiuv duqv oc. Yie mangc mv duqv nyei. Maaih deix nor gorngv fu'jueiv-fun naaic hoic yie, hoic yie, maaih deix mienh hnangv nor hnamv lorqc, mv baac yie nor yie mangc mv duqv gorngv yie duqv fu'jueiv-fun daaih nor, zinh ndaangc yie zoux dorngc nyei dorn wuov deix oc, yie mv haih dorh nyei dorn deix, yie dorh jaiv zuqc nzengc yiem ninh mingh oc. Cingx yie daaih gorngv yie nongc naaiv, yie nongc naaiv nor, mv bun lorqc, mv bun lorqc, nyei fun nongc naaiv, meih daaih bun naaiv nongc lorqc. Jaiv deix. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc, weic zuqc Yesu gorngv oc, ninh se yungz maengc nyei wuom. Yo^han Sou da'feix zaang da'ziepc taux da'cietv naaic gorngv, duqv ninh nyei wuom hopv nyei mienh yietc liuz maiv nqaatv. Se gorngv mbuo zoux, se gorngv Tin-Hungh zoux goux huingx nyei Ziouv, mbuo zoux ninh nyei huingx, duqv ninh nyei wuom daaih yungz mbuo nyei maengc, mbuo yietc liuz maiv nqaatv. Duqv Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei maengc, mbuo yietc liuz maiv nqaatv. Tin-Hungh goux longx gorx mbuo nyei maengc, liuc leiz gorx mbuo nyei maengc, liuc leiz gorx mbuo qiemx zuqc nyei. Yie gorngv taux naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, nzunc baav yie la'kuqv gorngv taux yiem naaiv nor, maaih deix yie mv buatc mbuo yietc dangh. Mv baac maaih deix yie zanc-zanc buatc mbuo haiz a'hneiv gorx, haaix zanc haiz ding dorngc daaih nor haiz, yie a'hneiv gorx buatc mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo zuangx duqv lai daaih oc, mv gunv gorngv janx-biou lai fai ni, mv gunv mbuo mbatc duqv mbiauz fai ni, mv gorngv mbuo zoux haaix nyungc fai ni daaih oc. Liuz mbuo taux yie mbuo biauv daaih nor, mv duqv buatc leih go deix nyei, mv baac buatc dangh mbuo haiz a'hneiv nzengc. Liuz weic naaiv oc, mbuo haih buatc dangh doic. Naaiv oc, mv buatc doic daaih lauh daaih nor, buatc dangh doic ganh a'hneiv gorx, mv daaih gorngv laengz zingh duqv naaiv, mv baac naaiv naaic yie buatc taux Tin-Hungh nyei waac njaaux taux Tin-Hungh gengh goux mbuo. Yie mbuo mv zuqc maaiz lai-maeng oc, yiem mv deix buo hlaax nyieqc naaiv, maaiz deix dongh mienh mv maaih zuangx nyei nyungc hnangv. Mv baac weic zuqc jiu-baang oc, Tin-Hungh bun gaeng-zuangx hlo daaih, doix jienv norm ziangh hoc dorh daaih, dorh daaih, dorh daaih, lai-jaaix, mv gunv gorngv jiex-biou lai, haaix nyungc lai baac duqv daaih nyanc. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz. Maaih deix mbuo gorngv, naaic mbuo bun yie mbuo naaic hnangv nor, bun yie mbuo mangc taux naaic hnangv Tin-Hungh liouc fuqv bun taux yie mbuo, tong taux mbuo oc hnangv nor. Naaiv gengh se mbuo nyei lungh zaangc Diex naaic ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei nzunc baav naaic mbuo zungv hiuv duqv, mbuo zungv mv hiuv duqv tov oc. Mv baac ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo mv tov ninh zungv bun mbuo. Mv baac mbuo gunv tov dongh mbuo qiemx zuqc nyei mbuox Tin-Hungh oc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo nyei. Naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zoux maa mienh yie sienx gorngv mbuo zanc-zanc daux gaux tov Tin-Hungh goux jienv mbuo fu'jueiv oc. Ih hnoi setv mueiz nyei waac oc, Tin-Hungh ninh biux mengh ninh goux mbuo, ninh gunv jienv mbuo, ninh liuc leiz mbuo yiem ninh dorh cau fiem. Ninh mangc jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo, maaih ziex nyungc waac-beiv, ziex nyungc waac-meiv, ziex nyungc waac-fangx bun mbuo mangc taux. Ih hnoi yie dorh biei nyungc waac-fangx. Yie gorngv Tin-Hungh goux mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh. Ninh zanc-zanc mangc, zanc-zanc dorh, zanc-zanc cau fiem taux, zanc-zanc tengx nqaeqv jienv waaic nyei hieh juv, waaic nyei ga'naaiv, tengx dangv jienv hieh juv, mv daan hnangv, tengx zorc ziex nyungc dongh ba'gi yungh butv nyei baengc. Yesu zoux mbuo domh goux yungh nyei Ziouv. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic nyungc hnangv maa goux gu'nguaaz. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv cau fiem taux hnangv maa hnamv nyei gu'nguaaz nor. Tin-Hungh ninh hnamv ninh cau fiem taux mbuo, ninh hnangv nor goux taux naaic. Naaic yie hiuv duqv nyei mbuo zoux maa nyei mienh. Sorng mbuo hiuv duqv mbuo zoux maa mienh, mbuo hiuv duqv nyei mbuo fu'jueiv ndongc haaix hlo baac mbuo zanc-zanc cau fiem nyei. Maaih dauh janx ninh ziouc gorngv, fu'jueiv naaic hnangv maa nyei hnyouv yiem ga'nyiec nor, maaih biaa dauh fu'jueiv nor, maaih biaa norm hnyouv yiem ga'nyiec. Mv gunv mbuo yiem haaix ndau mv baac mbuo nyei hnyouv zanc-zanc nyei juov cau fiem taux. Zoux die mienh mbuo buatc ninh mbuo hnyouv ngaengc deix oc. Mv gunv fu'jueiv buangh zuqc nyei mv baac mbuo buatc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv caux ninh mbuo ziangh jiex. Mv baac fu'jueiv naaic ninh caux ninh maa ziangh jiex oc. Liuz nor hnangv nor cuotv daaih naaic ninh mbuo nyei hnyouv ganh nyungc nyei. Ging-Sou se daaih gorngv taux oc, hnangv ba'gi, Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv maa goux gu'nguaaz nor cau fiem taux. Mv haih la'kuqv yietc dangh. Maa mv haih la'kuqv ninh fu'jueiv, Tin-Hungh mv haih la'kuqv yietc dangh mbuo. Hnangv domh jaangv fai norqc oc, hnangv domh jaangv fai norqc oc, ninh dorh ninh domh jaangv dorn fai norqc dorn, Tin-Hungh hnangv naaiv nor dorh mbuo, oix bun mbuo haih hlo haih henv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo mv maaih deix sic nor, mbuo mv haih hlo mv haih henv yiem mbuo sienx fim oc. Yiem deix sic naaiv, se gorngv mbuo zingx nyei nor, yiem mbuo maengc oc, mbuo buatc duqv cing oc, hnangv nor sinx mbuo sienx fim. Hnangv nor sinx mbuo sienx fim oc, bun mbuo sienx gauh henv fai bun mbuo sienx gauh hei. Naaiv mbuo buatc aqv, mienh nyei sienx fim henv fai sienx fim hei, mv deix sic yaac bun buatc deix fangx oc, buatc mv dienv nqaengc deix gorngv taux ninh mbuo sienx fim nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, fai ninh mbuo sienx gamh nziex gorx nyei jauv. Mbuo buatc taux ninh mbuo sienx fim nqaengc deix nyei. Naaiv naaic hnangv nor, hnangv domh jaangv nor dorh jienv mbuo mingh wuov ndaatv, liuz bungx ninh ndortv mingh, liuz mbuo haih ndaix nor mbuo ndaix jienv mingh, ninh daaih ga'hlen yiem jienv mbuo ga'hlen. Domh jaangv naaic yietc ga'hlen nor ninh yietv guaaih ninh ndaatv nor oc, ninh nziaaux yietv buonc ninh dorn nor oc, ninh dorn aengx gauh hungh heic deix ndaix, mbuo hiuv duqv naaic saah? Tin-Hungh naaic hnangv nor bun mbuo buangh zuqc sic, liuz nor ninh tengx jienv deix mbuo, bun mbuo gauh haih diev duqv. Mv nzunc mbuo buangh zuqc nyungc sic faix nyei oc, Tin-Hungh tengx liuz nor dieh nzunc hnangv nor. Mbuo gorngv taux naaiv oc, hnangv yie gorngv mbuox nor, nyei dorn mingh doqc sou ninh cau fiem ziex nyungc nyei kuonx hnyouv nyei, mingh doqc sou naaic jaaix gorx. Yie gorngv mbuox ninh, zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Wuov zanc yie mbuo oc, yie mbuo domh mienh zungv kov taux deic-bung daaih, zungv haih tengx yie mbuo, mv baac Tin-Hungh zungv haih liuc leiz ziex nyungc. Ninh mbuo haih tengx nyei dongh ninh mbuo haih tengx nyei, liuz Tin-Hungh liuc leiz dongh wuov deix. Ih zanc meih mingh yaac fih hnangv yaac, yie mbuo domh mienh haih tengx nyei dongh yie mbuo tengx nyei, wuov deix bun Tin-Hungh zoux liuc leiz. Corc mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux gong nyei hnangv nor, mbuo buatc dieh doic mienh Tin-Hungh yaac zoux gong hnangv nor. Hnangv domh jaangv oc, dorh ninh norqc dorn da'feix nyungc oc, hnangv goux huingx nyei mienh goux huingx nor. Yie mv zoux huingx, mv baac mbuo zoux huingx mienh mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv haaix nor goux, hnangv haaix nor pitv, hnangv nor daav, hnangv nor mingh hnyapv miev. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mv camx naaiv maaih ziex nyungc miev zuqc hnyapv yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih ziex nyungc im nyei jauv yiem mbuo nyei maengc zuqc hnyapv cuotv mingh. Maaih ziex nyungc orqv nyei sic yiem mbuo nyei maengc zuqc hnyapv. Maaih ziex nyungc miev jiez gorn cuotv oc, duih deix mbiungc oc nor, mbuo jiez gorn cuotv mbuo zuqc hnyapv guangc, zuqc jun guangc deix miev. Mv jun guangc miev naaiv zoux douc nor deix miev lamz jienv mbuo nyei gaeng-zuangx, gaeng-zuangx mv haih cuotv oc. Hnangv goux huingx mienh hnangv nor goux. Mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc goux huingx mienh tengx mbuo daav, ziex nyungc tengx mbuo gaatv oc. Mv daan hnangv, bun mbiungc caux ziex nyungc sorng daaih yungz mbuo nyei maengc. Ninh se dongh goux gunv yaac liuc leiz mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv. Aamen nyei fai? Mbuo buatc hnangv nor nyei fai? Mbuo sienx hnangv nor nyei fai? Horpc zuqc sienx nyei oc. Mbuo mangc taux naaiv, Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, gunv jienv mbuo, mangc jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Weic zuqc yiem naaiv norm baamh gen oc, yiem norm baamh gen naaiv, mbuo nyei maengc zanc-zanc buangh zuqc sic. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc buangh zuqc sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, mv lauh aengx buangh sic. Yie gorngv mbuo buatc oc, wuon-baengc taux daaih, wuon-baengc mv gaengh baac, liuz maaih domh faanv lunc nyei sic. Domh faanv lunc nyei sic mv gaengh baac, dih hnoi ninh mbuo aengx ginv hungh aengx maaih nzunc faanv lunc nyei sic. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo deic-bung lungh ndiev naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo mangc dingc Ziouv, mbuo buatc taux Ziouv oc, mbuo mangc dingc Ziouv gengh mbuoqc horngh nyei Ziouv nor, mbuo buatc mbuo nyei sic faix nyei. Mbuo buatc zeix lungh zeix ndau daaih nyungc-nyungc ninh gunv jienv nyei, ninh goux jienv mbuo nyei, mbuo nyei sic faix weic zuqc mbuo nyei Ziouv hlo, mv baac mbuo buatc sic hlo weic zuqc mbuo nyei Ziouv naaic faix haic. Hnangv nor, mangc wuon-baengc nyei mienh gamh nziex baengc. Maengc oc, mbuo buatc taux oc, mbuo zorqv mbuo maengc naaic mbuo mangc janx-waaic nor, mangc janx-waaic faanv lunc nor, mbuo gamh nziex sic. Mv baac mbuo duqv Ziouv goux jienv mienh nor wuonv nyei. Ziouv zoux yie nyei la'bieiv. Ging-Sou ninh gorngv, jiez gorn mbuo doqc ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, zoux qaqv, zoux wuonv nyei dorngx beu yie. Maaih dauh mienh nor ninh maiv zinh nyaanh oc. Ninh jiemc nyei dauh mienh gox mienh. Ninh mv maaih zinh nyaanh. Liuz taux Christmas oc, ninh mv maaih zinh nyaanh mv baac ninh gorngv ninh laengz zingh haic zoux dorh jiu-baang nyei gong-mienh la'haaix. Naaiv ninh bun norm la'bieiv yie oc. Maaih deix mienh gorngv, aav, maaih dauh mienh gorngv bun norm la'bieiv daaih bun meih naaic, naaic meih haaix jangx meih, aav, gorngv bun meih la'bieiv meih caux hnyouv oc. Mv baac mv dauh mienh oc, yietc zungv dorh jiu-baang mienh ninh yietc dauh bun norm la'bieiv. Norm la'bieiv naaic ninh gorngv maaih maengx, ninh gorngv fiev jienv yie mbuo nyei mbuox. Maaih maengx la'bieiv oc, ninh fiev jienv gorngv Tin-Hungh. Ninh gorngv, Tin-Hungh zoux meih nyei la'bieiv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh wuov hnyangx meih nyei maengc ndongc haaix maaih buangh ziex nyungc kouv naanc. Naaiv corc mv gaengh maaih sic, ninh bun norm la'bieiv yie mbuo mv gaengh maaih sic. Haaix zanc mbuo taux mbuo nyei wuov jiex guaic nor, mbuo buatc yie norm la'bieiv lorngx jienv nyei dorngx lorqc. Lorngx jienv nyei dorngx. Zinh ndaangc ninh bun, yie gorngv, yaac jiez gorn nor, yie gorngv, yaac dauh mienh naaic ninh bun kuaaiv zeiv yaac ga'yaauc saah, bun deix haaix nyungc zingh nyeic zungv ga'yaauc saah, bun norm la'bieiv yie nor, yie hnamv nyei. Mv baac yie laengz zingh nyei weic zuqc ninh mv maaih haaix nyungc bun la'bieiv duqv mi'aqv. Ninh gorngv Tin-Hungh zoux meih la'bieiv, weic zuqc ninh gorngv yiem naaiv mingh nor, dieh hnyangx nor meih zuqc qiemx zuqc ninh zoux meih la'bieiv, weic zuqc meih maaih ziex nyungc sic buangh zuqc. Hnangv naaiv gorngv mbuox yie oc, liuz nor bun jienv norm la'bieiv yie hnangv. Mv baac mv zeiz gengh oc. Maaih domh wuonh baengc daaih, maaih faanv lunc, maaih ziex nyungc yiem mbuo laangz oc, maaih douz zieqc, maaih domh borqc hoic, maaih douz daic, maaih sorng hoic. Nduqc nyungc mbuo nyei laangz mv gaengh buangh zuqc naaiv, wuom mbaang oc. Hnangv nor hnangv. Cuotv liuz naaic haaix nyungc mbuo buangh zuqc nzengc mi'aqv. Tin-Hungh oix zuqc zoux mbuo nyei la'bieiv. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, zoux wuonv nyei oc, kaux wuonv nyei dorngx caux wuonv wuov dauh. Tin-Hungh mv daaih gorngv zoux la'bieiv, zoux wuonv nyei dorngx, wuonv wuov dauh. Yie oc, yie nyei Tin-Hungh, ninh zoux mbuo Tin-Hungh nyei fai? Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei la'bieiv, yie nyei wuonv nyei dorngx. Meih hnangv naaiv maaih ninh zoux wuonv oc, haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ceix mbuo nyei maengc yiem wuonv nyei la'bieiv, maaih domh wuom hlo, borngz domh wuom, dorngx borngz domh mbiungc daaih, wuom hlo guaatv, mv baac mbuo nyei maengc wuonv, mbuo nyei biauv wuonv nyei, weic zuqc mbuo ceix yiem Yesu Giduc. Sic yiem maengc bun qangx mbuo mangc Ziouv, sienx Ziouv. Sic yiem maengc naaic, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo yiem jienv sic mbu'ndongx naaic, mbuo zuqc jangx jienv oc. Hnangv Ko^lin^to Sou gorngv nor, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc liemh maiv maaih dorngx beiv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang 17 yiemc. Yie funx ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic maiv haih beiv taux dongh mbuo duqv nyei. Sienx Yesu mienh oc, mangc Ziouv mv dungx mangc sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh zanc-zanc goux jienv mbuo nyei. Mbuo hiuv duqv ninh goux, hiuv duqv ninh cau fiem, mbuo gengh maaih lamh kaux gorx. Mbuo gengh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn yiem dongh mv baengh orn nyei lungh ndiev. Mbuo haih wuonv yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih. Meih goux yie mbuo. Meih wuonv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Meih dingc yiem mv dingc nyei lungh ndiev. Lungh ndiev yietc hnoi yienc jienv mingh. Mv baac Ziouv, meih zoux yie mbuo nyei la'bieiv, zoux wuonv nyei dorngx. Yie mbuo kaux meih, yie mbuo ginv kaux meih, ginv bungx hnyouv meih, ginv sienx meih nyei waac. Meih nyei waac gorngv, Yesu ganh gorngv, haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux se hnangv maaih cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic fai la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic, wuonv nyei dorngx, maaih domh wuom guaatv fai, maaih nziaaux buonc fai, maaih sic yiem maengc fai, maaih domh wuon-baengc fai, maaih mienh faanv lunc fai, maaih hnangv norm baav deic-bung maaih deic-bung haanz fai, maaih loc guaatv fai duih mbiungc daaih. Mv gunv hnangv nor baac, yie mbuo haih wuonv nyei yiem Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo gorn-ndoqv naaic yiem Ziouv, mv zeiz yiem naaiv baamh gen. Nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv kaux mv wuonv, Zaangc Diex. Laengz zingh Yesu Giduc gorngv nyei waac. Laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo hnyouv zanc-zanc. Mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic naaiv baamh gen, yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc yie hiuv duqv dingc gorngv yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Yie mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv maaih dorngx beiv, weic yie mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen haih liuc leiz yie mbuo ziangh nyei maengc, bun yie mbuo haih ziangh yietc liuz yie mbuo tin-dorngh, Zaangc Diex. Laengz zingh oc. Zaangc Diex, maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz ninh mbuo taux naaiv daaih, maaih deix ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo gengh hnamv maaih ziex nyungc nyei kuonx ninh mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc nyei ging-borqc ninh mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo hnyouv lunc. Mv baac bun ninh mbuo ih hnoi duqv mangc taux Ziouv hnangv haaix nor goux ninh mbuo. Ziouv goux ninh mbuo maaih ziex nyungc waac-meiv, ziex nyungc waac-fangx, ziex nyungc waac-beiv bun ninh mbuo mangc taux. Mv daan gorngv hnangv goux ba'gi yungh, goux Ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh nor, mv daan gorngv hnangv maa goux gu'nguaaz nor, mv daan hnangv domh jaangv goux ninh norqc, hnangv jai nyeiz goux jai dorn nor, hnangv goux huingx mienh goux huingx nyei mienh nor, Zaangc Diex goux huingx nor. Mv deix zungv fangx naaiv ninh mbuo horpc zuqc mengh mengh nyei bieqc hnyouv nyei gorngv Ziouv hnangv naaiv goux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo duqv Ziouv goux nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc bungx hnyouv Ziouv. Yiem Ziouv nyei buoz-ndiev naaic, mv maaih haaix dauh haih cangv duqv cuotv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv gorx yiem Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv, ceix baengh orn bun dongh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, haiz yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Ziouv nyei waac gorngv yiem wuov Laauc Yaangh Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv gengh laengz zingh Ziouv nyei en, yaac laengz zingh maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz ninh mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, yie mbuo yiem norm deic-bung yaac aengx daux gaux weic yie mbuo jien fouv, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun waaic nyei sic. Mv deix maaih ziex nyungc naaiv deic-bung waaic weic zuqc ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac ziex nyungc nyei, faanv lunc ziex nyungc ninh mbuo mv mbuoqc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv yie mbuo buatc duqv cing nyei, Ziouv goux meih ginv nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh. Ih zanc yie mbuo benx jiu-baang mienh, Ziouv meih yaac goux jienv Giduc Mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei ndaatc ndiev goux jienv yie mbuo. Yie mbuo yiem meih ndaatc ndiev goux jienv, yie mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mv gunv maaih haaix nyungc, Zaangc Diex, maaih meih torngv jienv goux jienv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz ninh mbuo corc mv gaengh duqv qangx daaih naaiv fai ninh mbuo mv gaengh maaih qangx ginv daaih naaiv, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo ginv yiem ninh mbuo maengc ginv daaih bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Zuqc zoux gorn naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo simv baengc aqv, Zaangc Diex. Mv baac yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo zuqc ginv gorngv ninh mbuo bungx hnyouv Ziouv fai ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Maaih camv nyei naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc mienh gorngv nyei, ninh mbuo zuqc ginv mangc gaax ninh mbuo muangx haaix dauh, muangx Ziouv nyei waac fai muangx baamh gen mienh gorngv daaih. Maaih deix ninh mbuo gorngv haeqv, maaih deix gorngv daaih hnamv jienv gorngv tengx, mv baac gorngv haeqv ninh mbuo fai. Zaangc Diex, mv gunv bun ninh mbuo zaah taux, yie mbuo sienx Yesu mienh, yie mbuo qiemx zuqc haih samx duqv cuotv, samx cuotv haaix nyungc zien caux aav lamh zien nyei, mv zeiz gorngv samx hnangv. Yaac maaih ziex dauh ninh mbuo butv baengc wuov deix, Zaangc Diex. Yie mbuo jiu-baang mienh gox mienh ninh mbuo maaih ziex dauh butv baengc deix, tov Ziouv ganh zoux ndie-sai, ndie-sai orn ninh mbuo nyei hnyouv, zorc ninh mbuo lingh wuonh, mv baac bun ninh mbuo lingh wuonh haih fingv jiex daaih, haih nyiemz jiex daaih, corc ninh mbuo lingh wuonh wangc siangx nyei, sin nyei zaangc, yie mbuo hiuv duqv yietc hnoi daic jienv njiec. Mv baac yie mbuo gengh maaih lamh hnamv nyei, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.